Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle river yani nehir yapmayı öğreneceğiz. Ben bir tane örnek yapmıştım zaten. Biraz da süs olsun diye şelale, işte bitkiler falan ekledim. Bunları nasıl yaptığımı merak etmeyin. Zaten bunu ileriki derslerde göstereceğim. Nasıl yaptığımı, neler ekledim falan hepsini göstereceğim. Şimdilik nehir eklemeyi öğreneceğiz bu derste. Hemen başlayalım. Hemen roll up bar'dan object kısmındaki Misk River. Tabi araziye göre de yapmayı unutmayalım. Hemen başlıyorum. Şuradan başlayıp devam ediyorum. Basılı tutmayacaksınız yalnız. Klik yaptığınız zaman bir nokta bırakır ve kaldığı yerden devam eder. Mesela böyle düz yaptığı zaman klik bırakırsanız burada bir nokta bırakır ve virajlı yapar. Şuraya kadar yapalım. Çift tıklayarak da bırakabilirsiniz. Tabii bir yeri beğenmediyseniz, mesela şu kısmı beğenmediniz, şöyle kaydırmak istiyorum diyorsanız hemen River adı altında Edit, Shape Editing'den Edit'e basmanız yeterli. Hemen tabii Select and Move aracıyla basılı tutarak düzeltiyorum. Şurada da bir tane fazlalık var. Onu silersek silmiyor sanırım. Gitti. Oldu şimdi. Tabii buna bir doku seçeceğiz. Hemen aynı şekilde materyal kısmından editörümüzü açtık. Materials Ocean. Buradan lake yani göl. Hemen size böyle göstereyim. Göl seçeneği. Ocean yani okyanus. Water forest orman suyu. Burada kalsın. Bu güzele benziyor. Zaten örnek yaptığımda da aynısı. Sizin de hoşunuza giderse bunu kullanabilirsiniz. Tabii görüyorsunuz buradan bunun arasındaki arazi şeyi engellemiş. Nehri engellemiş. Bunu aşmak için hemen altta Height Map, Align Height Map kısmına basıyorum. Biraz düzenledi gibi. Tabii bunu yukarı çıkarmanızda fayda var. Çünkü buradan başlayacak, yerden değil. Nehir de böyle olmaz. O yüzden bunu büyüteceğiz. Genişliğini, width ayarını yükseltiyorum. Mesela 70 yaparsak ki şurası boş kaldı. Burası da boş kaldı. O zaman bunu düz yapmamız lazım. Edit'ten düzenleyeceğim. Biraz da sola kaydıralım.
Ya da tekrar büyütelim. 100 yapalım. Bunun rengi çok açık. Bunu da düzenlememiz gerek. Hemen fog color. Buradan rengi düzenleyeceğiz. Biraz koyu yapalım. Ok diyelim. Neredeyse örnek yaptığımkiyle aynı oldu. Bunu biraz alta çekersek süs olarak bir şelale yapabiliriz. Ama bu şelale yapmayı ileride ya da şimdi göstereyim. En azından bilginiz olur. Şurayı biraz düzenleseydik. Gerçi neyse. Hemen brush. Tabii aramak istemiyorsanız burada filtreden water yazabilirsiniz ya da waterfall, yani şelale anlamında waterfall çıktı. Natural water adı altındaymış. 3 tane waterfall yani şelale seçeneği var. 3 tane. Hemen alttan Object Preview'den de görebilirsiniz. Sol tuşa basılı tutarak etrafına bakabilir. Sağ tuşuna basılı tutarak da yakınlaştırıp uzaklaştırabilirsiniz. Bu fena değil. Bunu seçelim. B. B uzunmuş. O zaman C'yi seçelim. Biraz da büyütmemiz gerek. Hemen buradan kilidi kaldırıp X ekseninde büyütüyorum. Büyütünce çok çirkin oldu. Ortalayalım. Yeterli. Buradaki şelale efekti particle efekte giriyor. Tabi bu ileriki derslerimizde işleyeceğiz bunu. Balık eklemeyi, işte buradaki bitkileri eklemeyi ileriki derslerde göreceğiz. Rival'a pek bir şey anlatmaya gerek yok. Gördüğünüz gibi zaten eklemesi böyle bir şey. O yüzden şimdilik dersimiz bu kadar. Bir sonraki dersimiz yol eklemek olacak. Yol ekleyeceğiz yani. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.